arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte değişik seslerle challenge yapıyoruz. Bıçak da olacak sırada. Kafamla sıkıyorum. 3, 2, 1. Kafamla sıktım dedim böyle. Şurada bir uç var. Bu arada bir şey diyeyim mi? Sizin tanımadığınız biri var. Bana karışan birisi. Dalga geçen. Onu ben döveceğim harbi. Gerçekten döveceğim. Onun için videosunu çekmeyeceğim. Sadece söyleyeceğim. Adı Berat. Bana karışıyor. Onu nasıl döveceğim? Ağzını burnunu kıracağım. Ama arkadaşlar bir şey diyeceğim. 2 kişi bana abone oldu. Siz de bana abone olun ne olur. Silah bölümü bitti. Ne bölümüydü ya? Nerede bu bıçak? Neyse bıçak yerine şey olsun. Şunu kaldı. Şu yeşil küp olsun. Nerede ya? Neyse mavi küp olsun ya. Yeter artık ya. Kendimden bıktım ya. Artık kendimden bıktım. Saçlarım beyazlamış gibi görünüyor. Hemen geliyorum. Hangi şampuandan yıkandım? Evet arkadaşlar ben bu şampuanla yıkanıyorum. Güçlendirici saç. Bakın gerçekten bu güçlendirici. Allah Allah. Heh. Bak şimdi kafama süreceğim. Bismillahirrahmanirrahim. Daha da parladı değil mi? Evet, o üründen sizden varsa çok kötü haberini söyleyeyim. Eğer çok sürerseniz kafanız dökülüyor yani pardon arkadaşlar oluyorsunuz. Pardon arkadaşlar öyle dedim. Bıçak taktiğine geç, ona birazcık şey sür. Lan tövbe. Pırıl pırıl yıkayalım. Bu parladı mı? Yok parlamadı. Bitti. Hemen geliyorum arkadaşlar. Ama durduramam şimdi. Çünkü ellerim şampuanlı. Hemen geliyorum.
Ben geldim. Hoş geldin. Kendimden bıktım artık ya. Parlamış gibi birazcık. Bana öyle geldi. Yıkandı, kurulandı. Ya nerede şu ya? O zaman diğer yapalım. Pardon arkadaşlar. Biz de yeşil küpü deneyelim. Diğer yeşil küpü. İkisini deneyelim. Parladı. Mavi olunca parlamadı. Biz yeşil olunca parladı. Ne ilginç bir şeymiş ya. Heh. Pardon arkadaşlar videoyu. Anam buradaymış ama kullanmayacağım yine de. Şunu. Korkuyorum. Pardon arkadaşlar. Şaka şaka. Hop. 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 Bu silah mıydı abi? Yok kardeşim, silah değil, o bıçak. He, anladım. Tabii kardeşim, ne sandım ya? Vallahi birinizi keselim. O küp ne? O küp şeklinde bıçak. Oh. Mis gibi pırıl pırıl. Cenazesini çağırdım. Biraz yıkadıktan sonra cenazesini götüreceğim. Cenazesi burada. Küpün. Bakın burada. Yeşil küpün. Kendimi keseceğim. Şimdi yumruk. Mis gibi kokuyor elim. Kamera sana koklasana. Çok güzel koktu. Tabii ki ben konuştum. Kamera nasıl konuşsun? Telefon nasıl konuşsun? Tövbes. Sen gibi. Şimdi yumruk. Şöyle yapıyoruz. Ben vazgeçtim. Işığı yak. Şuraya koy. Oh. Hem tekme. Yüksek. Tekme. Sonra da Osmanlı tokadı. Şimdi Osmanlı tokadı nasıl atılır nerede? Yani şuradan parmaktan şuradan vurulmaz. Mesela bakın şuradan vurursanız insan canı acımaz. Şuradan vuracaksınız tam şundan. Şuradaki şeyleri sıkın. Sonra da pat diye yapıştırın. İlk önce üfleyeceksiniz. Sadece Osmanlı tokadı değil. Öyle. Öyle değil.
ilk önce tükürmüş gibi üflüyorsunuz. Sonra da küt. O kadar arkadaşlar. Osman atılacağını. Uzun görüşürüz. Bay bay.